Ond mae'n hyfryd gweld cymaint o'ch chi wedi troi mewn heno. Um, a mae hyn oherwydd, wel, y pwnc, ond hefyd y siaradfrau gwadd, dwi'n siŵr. Da ni gyd yn gybyddus ag enw a wyneb Sian Howys. Da ni'n gwybod am ei gwaith anhygoel i. Mae wedi bod yn myd gwasanaethau cymdeithasol yn brysur iawn, ond mae hi hefyd rwan yn dal i ymgyrchu dros gyfiawnder cymdeithasol a hawliau merched, cydraddoldeb merched a heddwch wrth gwrs. A dwi'n meddwl mai dyna'r pwnc heno mynd i fod. Mae rai fi gyfadde, 2 flynedd yn ôl yn Steddfod Tregaron dos i yn ymwybodol o'r Deiseb heddwch a canrif yn ôl a bethau felly. Ac mi gathon ni Meg Ellis ddoth ato ni, Tegwen, i siarad yn y babell yn Rhegad. Ac, wel, oedd o'n agoriad llygad anferthol anhygoel. Ond mae'n lawer iawn o ddiddordeb di bod ers hynny wrth gwrs. A llawer iawn o'r merched yma, dwi'n siŵr, wedi bod yn tyrchu yn y rhestrau enwau ac yn darganfod rhyfeddodau a pherthnasau a chymdogion a bob mathau o bethau. Ond beth bynnag, wna'i'n siarad dim mwy. Croeso i ti ato ni, Sian, a dwi'n rhoi'r noson drosodd i ti rwan. Diolch i ti. Wel, diolch yn fawr Gaynor am gyflwyniad hyfryd, a mae yn hyfryd i fod gyda chi. Mae yna lot o wynebau cyfarwydd ar y sgrin, ond diolch am y gwahoddiad. Dwi wedi paratoi rhywfaint o sleidiau, jyst o ran diddordeb yn ei edrych ar rai lluniau ac yn y blaen. Felly, y mwriad i oedd i fynd trwyddo nhw, a wedyn allwn ni gael trafodaeth. Os oes yna ddiddordeb hefyd, gallwn ni falle, os di'r technoleg yn gweithio, mynd ar saflewyr llyfrgell, oherwydd dyna lle mae'r Deiseb wrth gwrs, a hefyd dangos dipyn bach o'r broses trawsgrifio i chi, os y dymunwch. Ond yn y lle cyntaf, mi'n rhoi dipyn bach o gyflwyniad, felly dyma lle mae wastad yn mynd dipyn bach yn nerfus nawr, ydyn ni'n mynd i allu rhannu sgrin. Reit, gadewch i ni weld. So, ydy'r cyflwyniad yn dangos, dyn ni'n iawn, na ni. Diolch yn fawr iawn. Felly, cyflwyniad i brosiect mewn gwirionedd, prosiect hawlio heddwch, sydd wedi bod yn mynd nawr ers mis Medi diwetha, cafwyd arian i'r Academi Heddwch oddi wrth gronfa'r loteri, oherwydd bod hi'n flwyddyn, wrth gwrs, y canmlwyddiant, ac fe sefydlwyd tîm cymunedol, a wedyn mae wedi bod mor braf i fod yn rhan o'r tîm yna. Mae yna nifer o'n ni, 5 o'n ni gyd, wedi bod yn gweithio mewn gwahanol rannau o Gymru. A gyda'r nod o rannu mewn gwirionedd yr hanes ac yn yr ystyr yna i gofio, i ddathlu, ac hefyd i sbardino eraill i ddal ati i wireddu gweledigaeth rhyfeddol, wrth gwrs, y merched anhygoel yma. A fe welwch chi logos sawl, wrth gwrs, sefydliad a mudiad gan gynnwys, wrth gwrs, Merched y Wawr, ac y partneriad gwreiddiol, wrth gwrs, oedd yr Academi Heddwch fewn y Deml Heddwch, ganolfan am faterion rhyngwladol, a hefyd, wrth gwrs, wedyn y llyfrgell yn amlwg ac archif Menywod Cymru ac yn ymlaen. Felly dyna'r peth, ac fe sefydlwyd partneriaeth heddwch. Ac felly mae wedi bod yn braf fod yn rhan o brosiect sy'n mor eang i apel, ond sydd hefyd yn cynnwys gymaint o wahanol fathau o sefydliadau. A dwi'n gwybod o weld gwynebau'r y sgrin bod llawer un o'n chi wedi cymryd rhan yn hyn, naill ai fel trawsgrifwyr neu wedi bod mewn sgyrsiau. Felly dwi ddim am fynd trwy'r hanes hyn o fel cyfryw, ond dwi am gynnig jyst rhai agweddau o'r prosiect a trwy hynny sôn am yr hanes. Ond os fydd yna gwestiynau penodol yna, croeso wrth gwrs i chi holi nhw wedyn. Felly, mae wedi bod yn mater o ddarganfod neu ail ddarganfod a rhannu hanes coll yr apel. Da ni'n defnyddio'r gair Deiseb, ond gair y merched wrth gwrs yn Gymraeg oedd apel, a dyna sut oedd yr apel dros fyd diryfel, dros heddwch rhyngwladol yn dilyn y rhyfel byd cynta, ac yn Saesneg wrth gwrs, the memorial, i gofio am y sawl gollodd i bywydau. Felly, nifer o bwyntiau yn fanna ynglyn â cerrig milltir ar y ffordd o ran darganfod clawr yr apel yn y Deml Heddwch. Oedd hynny yn y cyfnod pan oedd pobl yn paratoi at gofio diwedd y rhyfel, ac dyna dod o hyd a meddwl beth oedd hyn. Ac wrth gwrs, mae yna llawer iawn, mae yna bobl ar yr alwad yma sydd wedi bod yn glwm wrth wneud ymchwil i'r hanes. Hynny fel
academyddion a haneswyr proffesiynol ac archif menywod ac yn y blaen, ond hefyd nifer fawr o wirfoddolwyr, a gobeithio bod rai o'n chi'n cael blas nawr ar ymweld efo'ch archifdau lleol. Mae yna lot fawr o waith eto i wneud gyda'r ymchwil yma, yr holl yr hanes, felly llawer iawn eto i wneud a llawer wedi wneud i ni gael ail ddarganfod yr hanes. Rhai o'n chi falle'n perthyn i grŵp heddwch nain mam gi, mudiad dyfodd yn Meirionnydd, dwi'n meddwl, ac sydd bellach efo pobl yn ymuno o bob rhan o Gymru. Nid yn unig ymgyrchu dros heddwch, ond yn benodol i edrych ar hanes y ddeiseb ac i leidi'r gair am hynny, ac i fod yn rhan o'r bartneriaeth heddwch. Lleoli'r ddeiseb, wrth gwrs, ar gyst yn amgueddfa'r Smithsonian, a stori hir yn fyr ydy i ddweud bod y gyst wedi dychwelyd i Gymru. Fydd yna lot o drafod a lot o waith ynghlwm wrth hynny, a diolch i'r sawl fuodd ynghlwm wrth hynny. Ac wrth gwrs, darganfod dyddiadur Anni fel rhan o bapurau i gŵr cyntaf Tom Ellis a'i mab yn y llyfrgell am hynny wedi helpu ni i ddeall hanes y daith anhygoel yna i America. Ac os oes gennych chi ddiddordeb arbennig yn hynny, mae'r dyddiadur i'w gweld y cynnwys ar safle we y ganolfan rhyngwladol, y WCIA. Ac wrth gwrs, dim ond Ebrill diwetha, fe ddath y gyst yn ôl. Mae'n teimlo bod yna gymaint wedi gyflawni ers hynny. A dyma'r llun hyfryd, yn dyfa, sawl yn i chi nabod y bobl sydd yn y llun yma o grŵp Heddwch Nain Mam Gi ac o'r bartneriaeth pan ddath y gyst yn ôl, a sefydlu'r prosiect fel i ni'n sôn. Ac wrth gwrs, dwi'n siŵr bod llawer o'n chi wedi cael blas ar ddarllen cyfrol yr apêl, ond mae werth i mi sôn amdani eto. Gyhoeddwyd gan y Lolfa y mis Tachwedd diwetha, felly os ydych chi eisiau cael y manylion yr hanes, mae yna llawer wel, mae yna flas anhygoel i'w gael yn y gyfrol ddwyieithog yna. Felly dyma'r llun eiconic, dyn ni wedi bod yn defnyddio trwy gydol y prosiect, ac wrth gwrs mae'r llyfrgell a'r partneriaid i gyd yn defnyddio'r llun yma. Mae'r enwer waelod y sgrin, Gladys Thomas, Mary Ellis o Ddolgellau, Annie hun wrth gwrs, Annie Hughes Griffiths, a wedyn Luned Pris, yr ienga o'r ddirprwyedd. A mae yna llawer ymchwil wedi digwydd yn barod, wrth gwrs, i hanesion rhain a'i dylanwad nhw ar Gymru a'i gylchoedd. Ond dim ond i ddeud, wrth gwrs, jyst i wneud y pwynt, fel mae sawl un wedi wneud, dim ond yr enw priod yna, Mrs Peter Hughes Griffiths, oedd yn adnabyddus i ddechrau. Annie wedi ail-briodi, wedi priodi gweinidog Charing Cross Peter Hughes Griffiths, Mrs Peter Hughes Griffiths, so pwy oedd hi? A nawr, wrth gwrs, ni gyd yn gallu nabod hi fel Annie Cwrt Mawr yn dyfa enw'r tŷ yn Llangeitho. A gwneud y pwynt hefyd bod efo Luned Pris, datblygiad cyffroes yn mis Hydre nawr, cyn hir, mae'n debyg bod teulu disgynyddion Luned Pris sydd yn byw yn America yn mynd i roi llythyrau Luned Pris i'r llyfrgell, a felly fydd yna fwy o ymchwil yn gallu digwydd. A disgynyddion Luned Pris, mi wnaeth hi ymfudo, wrth gwrs, i America ar ôl y cyfnod yma ac ar ôl priodi. Disgynyddion ddim yn gwybod dim byd am yr hanes yma ac wedi synnu a rhyfeddu. Ond hefyd ych chi'n sôn am Meg Ellis, oedd yna fawr o ymwybyddiaeth am fanylion yr hyn a gyflawnwyd gan Meg chwaith a disgynyddion Annie. A felly mae wedi bod am yr ymchwil, fel dwi'n dweud, yn parhau. Felly diolch iddyn nhw yn ei gwisgoedd at y geia yn America yn fanna yn mis Chwefror. Felly, dyma di rei o'r deunyddiau sydd fwyaf yn meddwl ni'n dyfa. Dyna clawr, dyna lun clawr yr apêl. Oedd yna 2 o'r ein wedi cael ei wneud, felly fe rosodd un yng Nghymru, sef yr un cafodd ei ail ddarganfod yn bach yn ôl, ac wedyn oedd yna un wedi roi, wrth gwrs, i'r mudiadau merched yn America. A dyna'r fersiwn Gymraeg, yr apêl, a wedyn The Memorial, a mae'n siŵr bod llawn chi wedi bod yn tyrchu'n barod, falle, ar safle wir llyfrgell a gweld y papurau yma, neu o bosib wedi ymweld efo'r llyfrgell, a fedrwch chi wneud archeb trwy ymuno ar llyfrgell i weld y bocsys a'r union papurau, mae yna wefr yn hynny efo'r enwau, neu wrth gwrs wedi bod yn hlwm wrth y trawsgrifio a'r gamp anhygol yma. A nawr, wrth gwrs, mae cyfrinachau, mae'r gyfres cyfrinachau'r llyfrgell dydy wedi cychwyn, ond mae cyfrinachau'r ddeiseb yn dechrau dod i'r amlwg gyda'r trawsgrifio. Mae yna bob math o bethau diddorol ynglyn â pwy arwyddodd
gan gynnwys rhai dynion. Dwi'n cofio gweld y label ar un o'n nhw, No Husbands. Oedd na rhai dynion oedd yn awyddus i arwyddo, ac nawr i ni'n gwybod wrth i bobl trawsgrifio, mae yna hefyd enwau dynion a wedi llinell wedi rhoi trwyddyn nhw. Mae yna ambell i enghraifft felly. Ond hefyd, wrth gwrs, merched efo croes yn ymyl i henw oedd falle ddim yn gallu arwyddo dros nhw eu hunain ac yn y blaen. Hefyd ambell i, dwi'n gwybod bod rhain chi wedi dod o hyd i sylwadau difyr o ran wneud nodiadau No More War. Ac wrth gwrs, merched yn arwyddo, mae yna gofnodion o ferched yn arwyddo mewn siopau, oedd yn gweithio yn siopau, mewn swyddfeydd heddlu, mewn ysgolion, ac mewn bob math o sefyllfaoedd o gwaith neu hyd yn oed lleiandi yma yn Aberystwyth. Dwi'n hoffi cyfeirio ato fe. Felly mae cyfrinachau yn dechrau dod i'r amlwg a'r straeon yma felly sydd yn chlwm. Ac wrth sôn am yr eitemau gwych yma, maen nhw wedi bod cael ei arddangos, felly bod sawl un o'ch chi wedi bod yn y llyfrgell, pan oedd yr arddangosfa yn y llyfrgell, ond ers mis Ionawr, mae'r eitemau y gist a'r ddeiseb ar daith, a mae'n hyfryd gallu gweud bod yr arddangosfa nawr ar fi'n agor yn Hwlffordd yn yr wythnos nesaf yma, yn yr oriel sydd gan y llyfrgell yn Hwlffordd, yn Glan yr Afon. A mae yna drefniadau ar y gweill i'r arddangosfa fynd i Storiel ym Mangor, a wedyn mae yna sôn y bydd na arddangosfa barhaol wedyn yn y Llyfrgell Genedlaethol. A mae yna wahanol, wrth gwrs, pethau wedi bod. Mae yna Sant Ffagan, wrth gwrs, mae'r arddangosfa wych yn Sant Ffagan wedi bod am gwahanol agweddau o ymgyrchu heddwch gan gynnwys Comin Greenham, wrth gwrs, yn Sant Ffagan. Felly, dechrau arddangosfa newydd nawr lawr yn Hwlffordd, cyfle i fynd i weld yr eitemau yn fyna. Wrth gwrs, rhaid cyfeirio'n benodol at bod yn Efrog Newydd a Washington. A jyst i wneud y pwynt cwbl sylfaenol yma, do mi wnaethon nhw gwrdd â Calvin Coolidge, yr arlywydd ar y pryd, ond cwrdd â'r mudiadau merched, cyflwyno'r gist a'i chynnwys i'r mudiadau merched. Mudiadau fel Merched y Wawr ac yn y blaen, yn dyfed, dyna'r pwynt. Mae'r adroddiad papur newydd penodol yma yn sôn bod yna fudiadau oedd yn cynrychioli 15 miliwn o ferched America yn y derbyniad yma yn y Biltmore yn Efrog Newydd, lle fuodd Mrs Peter Hughes Griffiths, fel mae'n gweud ar y raglen fyna, a Miss Mary Ellis yn anerch. A llun Harriet Laidlaw, tipyn o ymchwil yn mynd ymlaen amdani hi, oedd hi'n allweddol yn mudiadau merched yma oedd yn sefyll dros heddwch, a'r pwrpas penodol, wrth gwrs, oedd i alw ar Llywodraeth America i ymuno gyda Cynghrair y Cenedloedd a chymryd rhan yn llys rhyngwladol, ac wrth gwrs hefyd y bleidlais i ferched. Felly mae Heddwch Nain Mam Gu a'r prosiect, y gweud y gwir, nid yn unig wedi bod yng Nghymru, ond trwy'r we, mae rai fi bwysleisio, mae yna rai wedi ymweld, wrth gwrs, mae wedi cyrraedd America. Ni wedi bod yn cydweithio a cynnig pethau ar y we, gweithgareddau i bobl yn yr Unol Daleithiau. Dyna lun o Ann Griffith sydd yn weithgar iawn gyda Heddwch Nain Mam Gu yn America, ac o'n i jyst eisiau cydnabod yn cinio diweddar the Welsh North American Association, bod yna wobr benodol wedi roi'r bartneriaeth heddwch. Oedd Jill Evans yna ran y bartneriaeth i dderbyn y wobr mewn cydnabyddiaeth o'r gwaith anhygoel yma ynglyn â stori'r ddeiseb a bod ni nawr fel cenedl yn gallu ail-berchen stori'r ddeiseb ac yn wir i esblygu a'i datblygu. Felly, beth sydd wedi bod yn ymlaen? Wel, toreth o gyflwyniadau i wahanol fathau o gymdeithasau. Mae yna jyst rhai enghreifftiau. Mae yna o bob oed, rhai gyda plant ysgol, aelwydydd yr urdd, ond hefyd, Cynghennau Merched y Wawr, WI ac yn y blaen. Ond hefyd cymdeithasau, o bob math, gyda Mind, Cymorth i Ferched ac yn y blaen. Mwyn cael y stori mas yna, felly, dwi wedi bod o gwmpas, mae'n hydweithwyr wedi bod o gwmpas, ac wrth gwrs, mae yna bobl o'r partneriaid eraill, yn ymwedig yn meddwl am Catrin sydd ar yr alwad yma sydd wedi gwneud degau o'r cyflwyniadau mewn rhannu'r stori ac yn rhannu wedyn ymchwil leol. A dyna beth mae pawb eisiau gwybod, wrth gwrs, ydy be oedd yn digwydd yn yn ardal i,
ac cysylltiadau teuluol falle neu cymunedol. A da ni wedi cael ymateb ffantastig. A mae'n ychydig o'r digwyddiadau yma ar ôl, dwi'n mynd y gweud y gwir o ran Merched y Wawr i Rhanbarth Dwyfor, edrych ymlaen i mi Porthmadog, Cynhir, Cangen Rhyd y Maen, Cynhir hefyd, a mae'n ddigwyddiadau cymdeithasau hanes ac yn y blaen. Felly mae hwn yn dal i ddigwydd o ran cyflwyniadau. Ni wedi gweithio gyda pob math o bartneriad, nid yn unig y partneriad yn y bartneriaeth Heddwch, ond ni wedi gweithio gyda cwmni wrth gwrs mewn cymeriad, ffantastig bod Leri Twynog wedi, bod hyn wedi cael ei gomisiynu gan y llyfrgell a bod cwmni Leri gyda yr actores gwrs Ani neu Elliw Dafydd wedi gwneud perfformiad o Ani Cwrs Mawr, a mae yna 10 o'r perfformiadau wedi digwydd, rhai nath y prosiect drefnu, ond hefyd rhai sydd wedi digwydd wrth gwrs trwy'r llyfrgell a grwpiau eraill, a mae hynny wedi bod yn ffantastig o ran cael yr hanes, a mae'n siŵr bod llawer yn chi wedi mwynhau y perfformiad. Rhaid sôn wrth gwrs am uchafbwynt arall, sef y neges Wyllys Da, neges Heddwch ac Wyllys Da ar Urdd Eleni, y gerdd hyfryd yma nath Cassie Wyn, y bardd weithio fy criw o ferched ifanc o bob cefndir. Oedd yna rai sydd wedi bod yn ffoaduried, oedd yn rhan o'r grŵp yma i lunio'r gerdd hyfryd yma, gweithred i'w gobaith. Ac wrth fynd hibo, o'n i jyst eisiau chi wybod, neu'n siŵr bod pobl yn gwybod, bod yna becyn ysgolion sydd wedi cael ei lunio trwy'r prosiect. Ac wrth i ni ddod ei ben ar prosiect, achos mae'r arian yn dod i ben, a mae cyfnod ni fel gweithwyr yn dod i ben, diwedd Tachwedd, diwedd y flwyddyn, yna mae yna becyn adnoddau ysgolion, a da ni'n rhannu hyn nawr yn y cyfnod yma, a fydd hwnna ar gael ar hwb. Mae yna lot fawr o gelf a gwaith crefftwaith i rei yn chi sy'n ymddiddori yn hynny, ac o'n i jyst eisiau dangos rhai o'r lluniau yma, achos maen nhw'n hyfryd. Pobl wedi cael eu ysbrydoli, dyna rhai o peth crefft o ran enwer merched ar y ddirprwyaeth. Gladys Thomas, ddylai ni wedi gweud, oedd y llall wrth gwrs. Dwi ddim yn gwybod llawer am Gladys, ond cymdoges i Ani yn byw yn Llundain. Felly i henwen nhw fanna. Os oes yna rai ar yr alwad o ardal Conwy, falle fuoch chi yn yr archifdy yng Nghonwy, oedd yna arddangosfa hawlio heddwch, a pob math o grefftau wedi cael ei arddangos a'i creu gan grwpiau lleol fanna, ffidogau, yr Cennin Pedr hyfryd yna gan grwpiau guides, dwi'n meddwl, ac unigolion wedi bod wrthi hefyd efo'r celf. Ac wrth gwrs rhaid sôn am waith Bethan Howys, yr artist o Rhuthun, sydd wedi bod o gwmpas efo llawer iawn o ferched yn creu yr edefyn heddwch yma. A mae yna peth o hwn hefyd wedi greu yn yr Unol Daleithiau hefyd. Enwau heddiw sydd yna, merched heddi yn rhoi eu henw a'i pentre neu tre. A nawr mae'r edefyn yma wedi gyflwyno i'r llyfrgell i ofal y llyfrgell genedlaethol, a bydd yr edefyn yn ffurfio rhan o'r arddangosfa yn Bwlffordd. Gwaith cwltwaith hefyd yn ystod yr Eisteddfod, oedd hwnna i arddangos merched o Bontypridd wedi bod yn gwnïo ac yn rhoi cwilt at ei gilydd ac yn gwnïo enwau a negeseuon am heddwch yn y cwilt. A i rai yn y gogledd ddwyrain, oedd yna arddangosfa yn rhan o Eisteddfod Llangollen am hanesion lleol, a merched wedi bod wrthi'n gwneud baneri a wedi cerdded mewn gyrymdaeth, a hyd yn oed prosiect graffiti wedyn yng Nghasnewydd, a dydy'r lliwiau yna'n hyfryd, so falle bod rhaid i chi wedi gweld y ddelwedd yna ar y grŵp Facebook, wel mynd i dod o brosiect graffiti. Lot fawr o erthyglau yn golwg a Cristion, rhai enghreiffdio hynny, pobl yn rhannu straeon, a cyn hir fydd yna e-lyfr o waith creadigol, gweithdau ysgrifennu creadigol wedi digwydd. Mae hon jyst yn enghraifft o gerdd sydd yn y Gymraeg, a mae hefyd yn Saesneg gan Sheila Fishlock a Norina Shopland sydd bod yn gweithio. Ac os ydych chi wedi sgwennu cerddi neu straeon dychmygol, gyrwch nhw fewn ato ni, allwn ni gynnwys nhw yn yr e-lyfr. Mae croeso i chi wneud, hyd yn oed os chi ddim wedi bod yn y gweithdy. A dyma lun, wrth gwrs, fydd llawer o'n chi'n adnabod oherwydd oedd yn wych i gael cwmni gymaint ohonoch chi o Ferched y Wawr yn rhan o ddadorchuddio'r panel gwybodaeth. Dwi bersonol wedi cael lot fawr o bleser yn cydweithio fy criw Cyngor Cymuned a Capel Gwynfil yn Llangeitho i sefydlu panel gwybodaeth am Ani, tu allan i'r capel, lle mae wedi chladdu yn y fynwent. Ac wrth gwrs, mis Tachwedd diwetha, fel rhan o'r cynllun Plac Porffor, fe osodwyd Plac Porffor i gofio Ani ar ei thŷ y Maes Lowri, am y modd i chi fynd i weld y plac. Felly,
I brysuro ymlaen, un o'r ffocws mawr sydd wedi bod dros y misoedd diwethaf yma ydy casglu straeon. A diolch i'r sawl yn chi sydd wedi sgwennu hanes perthynas falle, neu rhywun sy'n bwysig i chi, rhywun o ddylanwad, un o'r merched, a chi wedi rhoi dy mewn i ni. Mae ganddyn ni ffordd o rhannu rhain ar safle we yr ganolfan materion rhyngwladol. A dyn ni hefyd mewn trafodaeth gyda casgliad y werin. A ni'n gobeithio bydd modd i straeon cael eu cadw yn fanna. Y straeon mae'n dod i'r amlwg wrth gwrs wrth i ni ddod o hyd i lofnodion perthnasau, ond hefyd fel ni'n gweud llawer o ferched pwysig nath greu llawer iawn o ddiddordeb yn lleol yn y Deiseb, 400 o drefnwyr yna a rhai merched cyffredin. Mae'n bwysig bod eu lleisiau nhw a'i hanesio nhw nawr yn cael eu rhannu a'i clywed. A falle fi o rai yn chi yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn y lun fan hyn o Hara Thomas, Mae'r Thomas Evans a Lynette Hunter a Fion Fielding yn rhannu straeon, ac wrth gwrs Catrin roi darlith am tair o'r merched fi oedd wrth i'n trefnu yr gwaith yn ni wedi bod yn wych i ni ddysgu mwy hanesion mor ddiddorol am bywydau merched sydd wedi mynd yn angof. A llun o Jill wrth gwrs hefyd yn ei darlith hi yn yr Eisteddfod. Felly dwi'n dod nawr jyst i roi plug bach i'r gwaith trawsgrifio. Achos diolch i'r sawl yn chi sydd wedi bod yn trawsgrifio. Ac mae yna gannoedd wrthi, a ni wedi mynd heibio'r hanner ffordd. Ond os oes diddordeb gyda chi, peidiwch â bod ofn. Fi wedi clywed rhai pobl yn gweud, o, dwi ofn wneud smonach ohoni. Newch chi ddim, dwi'n sicrhau chi o hynny, a gallwch chi roi faint bynnag o amser sydd gyda chi, llawer iawn o oriau fel mae yna rhai pobl yn rhoi, neu chydig o oriau, beth sydd gyda chi sbario. Felly, yn y bôn, da chi'n cofrestru, ac wedyn, da chi'n dod i dudalennau penodol sy'n ymwneud efo trawsgrifio. Fedrwch chi ddim mynd i'r tudalennau yna, ond i bai bod chi wedi cofrestru. Mae yna wybodaeth yma, fel mae'r screenshot yw hwn o'r safle o'r tudalennau yna. Dechrau trawsgrifio, a dwi jyst i tynnu screenshot wedyn o sut mae'n edrych o ran y tudalen i ddangos yn fras iawn. Mae ganddyn ni sesiynau cymorth, a deud y gwir, mae yna un fori am 3 o'r gloch byddai'n arwain ar y we os ys diddordeb gyda chi, i helpu ac i roi cefnogaeth. Felly, yn y bôn, ydych chi'n tynnu llun bocs o gwmpas yr enw a'r llinell a'r cyfeiriad, ac wedyn ydych chi yn teipio yr enw ydych chi'n gweld ar wedyn y cyfeiriad ac ydych chi'n cyflwyno. A ydych chi'n mynd ymlaen o fyna. 4 tudalen ym mhob Deiseb. Weithiau mae tudalen yn wag, ac mae'n amrywio mewn gwirionedd ydyn nhw'n 4 tudalen llawn. Ond wrth gwrs bod yna rai wedyn lle mae yna ddyfalu am beth yw'r enw, a chi'n gwybod dyw e ddim yn hawdd pob tro, mae pensel wedi defnyddio yn lle inc, ac mae hynna'n ei gwahaniaeth, mae yna ôl glaw falle ar rhai o'n nhw ac yn y blaen. Ond mae yna wrth gwrs grŵp Facebook, ac erbyn hyn, mae yna 692 o bobl yn aelodau o'r grŵp Facebook yma. O'n i'n diweddaru'r cyflwyniad yma wrth baratoi, ac o'n i'n di cyflwyno'n mis Ebrill. Ac o'n i'n defnyddio peth o'r cyflwyniad yna. Rhyw 400 o aelodau oedd adeg yna, felly mae wedi tyfu yn fawr iawn. A dyma'r cyfanswm ar Medi yr ail y 15, felly dwi'n gwybod bod yn uwch na hynny nawr, ond y nifer enwau. Felly, y rheswm dwi'n sôn am y grŵp yma, a dwi'n gwybod bod pawb ddim yn hoffi Facebook a pawb ddim arno fe, ond mae modd mynd ar y grŵp yma a cael lot o gwestiynau wedi trafod, a dwi'n gweld hynny'n digwydd yn gyson. A mae staff y llyfrgell wedyn yn cadw llygad ar y grŵp yma ac yn gallu dod i fewn ac ateb rhai o'r pethau sy'n codi. Ond mae yna gefnogaeth i gael, p'un chi ar Facebook neu beidio. Felly, os oes diddordeb gyda chi mewn trawsgrifio, y cannoedd y wirfoddolwyr sydd wrthi wedyn, gyda staff technegol y llyfrgell, ac ar hyn o bryd, y tîm cymunedol yn darparu rhywfaint o gymorth hefyd ac yn apelio am gwirfoddolwyr. Y pecyn yma sy'n neud y gwahaniaeth, dyma sut ni'n mynd i gael yr adnodd yma fel un digidol allwn ni chwilio yn hawdd a fydd ar gael fel rhan o'n etifeddiaeth barhaol ni. Felly mae'r gwaith trawsgrifio yma'n holl bwysig. Sôn yn sydyn iawn te, bod na nawr tudalennau newydd o ran chwilio'r Deiseb, a dyma sgrin lun o'r tudalen yna. Mae'n siŵr bod llawer yn chi wedi bod arni yn barod. Felly mae
mae dal y cofnod catalog ar safle wir llyfrgell. Hwna o hyd ydy'r ffordd o chwilio y ddeiseb gyfan, yr holl cannoedd o filoedd o enwau. Ac wrth gwrs, bydd rhai yn chi'n gwybod, mae dim ond trwy roi enw lle neu ardal, pentre, tre, byddwch chi'n gallu chwilio y ddeiseb trwy'r cofnod catalog. Ond dyma di'r safle lle fydd y data i gyd, a lle mae'r data yn cael ei grynhoi nawr, y data mae pobl wedi trawsgrifio, ac ar hwn fedrwch chi chwilio am enw person. Felly, os oes gennych chi enw, fedrwch chi roi'r enw i fewn yn hytrach na tre neu pentre, darllen yr holl enwau o'r pentre. Ac ar hyn o bryd, pan o'n i'n tynnu'r sgrin-lun yma, oedd yna 51,000 wedi rhoi yn fan hyn. Felly cyfran yw hi, a bydd hi'n tyfu, a dyma lle fydd y gwaith trawsgrifio fel dwi'n dweud yn mynd. Felly mae'r tudalen yma yn newydd, a mae yna le i adrodd ar y tudalen yma os chi'n gweld gwall, achos mae hyn yn siŵr o ddigwydd, a wedyn mi fydd yna broses o adolygu a cywiro yn maes o law yn mynd ymlaen trwy staff y llyfrgell a gwirfoddolwyr hefyd yn y llyfrgell. Felly, mae'n lot o wybodaeth yn un, dych chi hefyd yn gallu rhannu gwybodaeth chi wedi dod o hyd i a gweld y llofnodion. Felly, datblygiad holl bwysig. Mae yna dîm wedi bod yn gweithio ar hyn am rai misoedd lawer, a mae'r gwaith yma nawr yn dechrau dod i ben i daith yn yr ystyr o dwy'n ffrwyth. Felly, manylion cysylltu gyda fi, y tîm cyfan, fedrwch chi ddefnyddio unrhyw ymholiad, unrhyw beth chi eisiau holi am y prosiect, post at academyheddwch.cymru. Safle we yr Welsh Centre for International Affairs, y Pêl Merched dros Heddwch, yr ganolfan materion rhyngwladol Cymru. Mae'r holl adnoddau o ran lluniau, hanesion ac yn y blaen, mae yna llawer o hyn ar y tudalennau yna, felly ewch yna os chi eisiau mwy o'r hanes yn fanwl, ac wrth gwrs, fel o'n i'n gweud, y safle'r llyfrgell i hun o ran y ddeiseb heddwch. A dwi jyst i roi manylion, byddwn ni'n cyhoeddi manylion mis nesa o'r sesiynau cymorth cyn hir, ar gyfer mis Hydref, mi fydd na sesiynau mis Hydref, mae yna sesiwn digwydd bod fori am 3 o'r gloch, mae hwnna ar Zoom, a mae'r manylion yna, dwi'n meddwl, ar safle wir llyfrgell hefyd. Felly, dyna ni, dwi'n mynd i stopio ar hyn o bryd, cos sy'n byd gwaith na jyst edrych ar slides drwy amser hefyd, ond o'n i moyn trio crynhoi rhyw drosolwg o'r prosiect. Mae yna lawer o bethau eraill wedi digwydd, jyst rai o'r uchau pwyntiau di'r rheini, ond dwi wedi mwynhau gymaint o agweddau ar hyn. Ac mae wedi bod yn bleser i gael gweld sut mae pobl yn gyffredinol i gyd wedi mwynhau hefyd. Mae yna rhywbeth emosiynol iawn yn hyn i gyd yn does, a mae hynny'n dod trwyddo yn glir iawn. Y wefr o ddod o hyd i berthnasau, neu bobl sy'n bwysig i ni fel cenedl. A hefyd, pobl ddwad hefyd, dwi wedi siarad efo sawl, dwi wedi bod o gwmpas yn siarad efo pobl sydd wedi symud i'n cymunedau ni, sydd ddim yn siarad Cymraeg, a mae'n ffordd bwysig iawn o ddod o pobl i fewn i rannu hanes a helpu nhw i gymryd diddordeb a dysgu am i cymunedau nhw. Felly mae yna bob math o gweddau yn does i'r hanes y ddeiseb. Na i stopio, na i dewi fyna a gweld os yna bynciau penodol dych chi eisiau codi neu rhannu, achos mae llawer yn chi'n arbenigwyr sydd ar yr arwad yma hefyd yn llawn cystal â fi mewn gwirionedd. Diolch. Wel, gobeithio bod pawb yn nghlywed i, ydych chi? Achos mae'n sgrin i wedi mynd yn ddi, mae'n llun bach i wedi mynd yn ddi, mae o'n wedi bod yn ddi, mi ddoth yn hwyneb i yn ôl, mae wedi mynd yn ddi eto. Mae lliw y camera ymlaen, a phob beth, o'n i'n beth sy'n digwydd iddo, ond dwi'n gweld chi i gyd. A dwi'n siŵr y cytuno chi bod ni wedi cael noson wel ddim noson, hanner awr llawn iawn o wybodaeth a difyrwch pyr. Mae wedi bod yn hynod o ddiddorol. Diolch yn ofnadwy ti, Sian. A fel o ti'n dweud, mae yna rai sydd wedi ymuno efo ni heno wedi bod yn hlwm ar peth. Os yna rhywun o'n nhw neu unrhyw un, a cwestiwn neu sylw neu adrodd yn ôl bod nhw wedi ffeindio rhyw hen nain neu rhywbeth. Os yna rhywun a chwestiwn i ddeud. Ga i ddod mewn yn fama, Neris yma. Fe sy'n chwilota am nain oedd hi'n byw yn y Bermo. O'n i wedi cael hyd i'w ham
sef Mary Owens, yn bron Llandrillo. Ges i hyd i Antidil chwaer nain a cnitha law yn bos. Dim golwg o nain, o'n i bod wrthi'n trawsgrifio. Ais i nôl, ais i wneud tua 8 o bocsys bermo mwyn mi cael hyd i nain, dim golwg ohoni. Ond yw 2-3 mis yno, dyma fi mynd nôl trwy'r catalog a mynd sgrolio trwy'r bermo eto. A dyma fi gael hyd i nain, Bec Hughes, a yn y llawsgrifen dwi'n cofio fel o nain o sgwennu Bec Hughes anghofa Barmouth. A pwy hefyd wedi sgwennu o dani, ond dim ham, sef y hen nain, Mary Owens, anghofa Barmouth. So mae Mary Owens wedi torri rheola a wedi llofnodi y Deiseb dwywaith. Wel, mae'n siŵr na ti yw'r unig un, cofiwch Neris. A pan fi o'n i lawr yn Sampaca yn Hama, doedd Emyr Gŵr yn sbio ar rheola ar y wal, a dyma fo'n dweud, rheol oedd, ond i llofnodi unwaith. So, o'n i'n siarad am yn cnitha a'n modryb fel yma, ac o'n nhw'n meddwl, beth sa nain wedi meddwl am hynny, de. Ie, dyma di'r peth yn dweud, wrth drawsgrifio ac wrth ddod o hyd, da ni'n gallu gweld llawer iawn mwy na beth o tu ôl i'r rheolau yna. Mae'n ambell un wedi sôn wrthai, dwi'n gwybod oedd y ferch yma yn 17, doedd hi ddim yn 18. Falle oedd hi ar fin bod yn 18, ond doedd hi ddim yn 18. Pethau felly yn dyfa, a fel o'n i'n sôn am y dynion gyda yn dyfa, felly dyma sy'n neud y peth yn rhywbeth byw i ni nawr yn dyfa. I mean, pwy awyr nad oedd hi mor awyddus i arwyddo, mi nath i arwyddo dwywaith, neu falle dwi wedi arwyddo Deisebion dwywaith, dwi'n siŵr, achos dwi'n anghofio mae wedi gwneud. Felly, ie, gawn ni weld yw'r ateb yn dyfa. Ond gwych bod chi wedi dod o hyd i gymaint o berthnasau, gwir y gwir. Yndi, mae'n braf iawn, yndi. Rhaid gyrwch ewch llwyddiant. Rwy'n arall, Betty? Gai weid gair, bu sydd ddigon ffodus i fod yn Llangeitho pan wnaethoch chi ddod o'r chuddio y gofeb. A dwi'n gwybod oedd yn diweddar fodryb, oedd hi'n gweithio dros y Cenhedloedd Unedig, bydd ni'n tipyn oedd hi'n cyfryngau bethau, Muriel Davies. So is i chwilo wedyn, mae'n rhaid pethau mas ar y dydd Mercher, is i chwilo mi mam hi, a byddai'n byw yn Glynedd. Ond oedd hi ddim na, ond oedd y mam gi oedd yn byw yn Menywod. Gwraig ffarm o Menywod. A oedd ni mor, oedd y teimlad mor rhyfedd bod fi wedi gweld enw mam gi, a bydd i farw pan o'n i'n beder, o'n i'n cofio, ond mam gi Menywod ar y Deiseb. Ar y nos Iau, oedd ges i wythnos, ar y nos Iau wedyn, is i gwrdd cwarter annibynwyr gorllewin Gyfyrddin yn Capel Bach Pen y Bont, ger Trelech, bydd Tudur Dylan yn siarad am Heddwch. A dynodd lan fyny wedyn, rhan o'r Deiseb, i ddangos bod 61 o wragedd Capel Bach Pen y Bont wedi arwyddo'r Deiseb nôl ar yr amser yna. A oedd rhai o'r menywod oedd yn y gynulleidfa, hen fy mgi yw hwnna, mam gi yw hwnna. So mewn wythnos, o'n i wedi bod yn gweld y gofeb yn Llangeitho, o'n i wedi gweld enw mam gi, a o'n i wedi gweld gyda Tudur Dylan yn dangos y Deiseb yn Pen y Bont. So wedi bod wrthi'n trawsgrifio, gymaint o gallai wedyn, o'n i wedi gadael i llithro tan bach, wedi bod wrthi flat out. A wedyn fi wedi gwneud wythnos hon, Llanfer Dyffryn Clwyd gyda llaw, gyda enw Basil Jones Vicarage Llanfer Dyffryn Clwyd na, so roedd y vicar wedi arwyddo. Y vicar, ie. Wel, difyr dros ben. Pan o'n i'n sôn gyda ynglyn â'r merched yn arwyddo mewn siopau ac yn y blaen, wrth gwrs oedd rhwydweithiau capeli yn arbennig o bwysig. O'n i'n edrych diwrnod y blaen, o'n i wedi mynd i Ddolgellau i siarad, ac o'n i'n edrych ar y corus. Ac oedd yng Nghorys, oedd bydd mwyn os oedd pob un capel, ond oedd y Deisebion y Corus efo enwau'r capeli ar y top, fel bethau nhw jyst i fod rownd yr cyfarfodydd yna ac wneud yn siŵr. Felly, yn sicr, ac o'n i'n edrych ar blaen pennal dod o'r blaen am o'n i'n mynd i'r ardal, ac y capel bach yna sydd wrth gwrs fel cymaint o'r capeli mewn awr wedi bod yn wag ers tro. Wel, fyddwch chi'n meddwl bod pob un aelod y merched wedi arwyddo, ond a dyna'r peth arall yn mae'n rhoi golwg i ni ar hanes yn cymdeithas ni, yn cymunedau ni, fel oedd patrwm bywyd, yn chymod, enwau llefydd, chi beth arall, felly cymaint o gyfoeth
gwych yn fe. A dyma di'r defnydd fydrwn ni'n neud wrth rannu yn ehangach, bydd e'n dod mewn i gymaint o bethau. Fi'n meddwl am plant a pobl ifanc yn ysgolion ni yn gallu gobeithio gwneud defnydd o'r pecyn yma, fel bod yn cysylltu yn dweud gyda hanes cymunedau ac yn y blaen a dod i ddysgu. Ie, difyr ydi gweld bod pawb oedd yn aelodau y capel yn arwyddo fo, achos pa ffordd arall fel tai, oedden nhw'n medru cael gafel ar ei gilydd, ynddo? Chymod, gan mlynedd yn ôl, ond e'n ffordd hawdd o gysylltu a'i gilydd yn agoedd, chymod. Rwy'n arall eisiau deud gair neu gofyn cwestiwn. Dwi wedi ffendio fy nain, a dwi hefyd wedi ffendio fy hen nain ar y Deiseb yn Llanfechmedd. Ond beth sy'n ddiddorol am fy hen nain, sori, mae di mynd yn dwllwch ar y bus. Beth sydd yn ddiddorol efo fy hen nain ydy, mi nath i fabwysiadu plant i gŵr, nath gŵr i briodi ddwy waith yn hen daid. A fi oedd e farw yn 1919 gan Adal Mary Owen ar ben ei hun hefo 8 o blant, dwi'n meddwl. Efo'r Dyn ni'n eich colli chi, Gwenda. Meddwl bod yr sain a'r golau wedi mynd ar y bus. Ond wedi deud hynna, O, da iawn. mi oedd gynnu hi blentyn dyflwydd oed pan briododd hi. A dyn ni wedi cholli hi'n llwyr rwan. Sori, beth oedd yn ddiddorol, oeddwn i'n ffendio oedd nath mab hi i mab hi, yn ddiheiriadau, mi ddeda i ffarfod yn ffliwt arna i o'r wan ymlaen anyway. So, diolch yn fawr iawn, diolch i ti Sian. Diolch yn fawr. Ie, diolch am y cyfraniad beth bynnag, Gwenda. Dwi'n falch bod chi wedi ffeindio pethau allan. Ond dwi'n siŵr bod yr hanes teuluol yna ddiddorol tu hwnt. Angharad o gen ti dy law i fyny oedd? Oedd. Mae gen i ddau sylw, deud y gwir. Wythnos yma ni'n trawsgrifio Ferndale, North Road Ferndale, i rywun sydd ddim wedi trawsgrifio. Mae gwneud y cymoedd yn fendigedig, achos un stryd, ac maen nhw wedi mynd i bob un tŷ. A digwydd bod, mae gennym ni deulu'n byw yn 70 Ferndale. Oedd y bedair tudalen yn mynd o 143 lawr i 71, ac bob un tŷ. Ond beth sydd wedi'n haro fi fwyaf ydy y prinder enwa Cymraeg. Gafodd fy mam i geni yn y 20au, y rienga o 6 o blant. A mi gynnyn nhw i gyd enwa Cymraeg. Ond i rhieni hi yn Elen 2L, a Robert. Felly, mae yna le fanna i ffeindio allan pryd ddoth enwa Cymraeg yn ôl i fewn i fod yn gyffredin yn y gymdeithas. Ie, mae hwnna'n sicr yn agwedd diddorol dros ben, dydy, a beth yw'r enwau mwyaf cyffredin ac yn blaen. A dwi'n meddwl, efo'r tudalennau gwe newydd yma, bydd y llyfrgell, bydd yna bob math o bethau triciau maen nhw'n gallu wneud. Ond bydd hwnna'n un o'r pethau fydden nhw'n gallu wneud. Ydy beth oedd yr enwau mwyaf poblogaidd ac yn y blaen a pa enwau. Os mae rhai yn hydd hefyd yn dydyn. Nhw jyst yn rhoid Mrs A. Williams, neu beth felly, da chi'n gwybod beth ydy'r E. Ond os ydy o'n AJ, da chi'n, mae siŵr na, neu EA, mae siŵr na Elizabeth Ann, neu rhywbeth felly oedden nhw. Ond, chymod, hwnna nath yn haro fi gwenna, a draws Cymru. Ie, na, gwir. Mae'n debyg mae sensws, mae'n rhwriau bob 10 mlynedd, fysa'n dangos y patrwm o beth oedd yr sillafu Cymraeg neu'r enwau Cymraeg yn dod yn ôl, falle. Y trafferth efo'r, mae'n siŵr bod llawer o'n chi yn defnyddio'r cyfrifiad 1921, mae wedi bod yn ddefnyddiol iawn ar un ystyr, a mae dim ond 2 flynedd sy'n rhyngthyn nhw, ond dwi'n gwybod amdano chi, ond mae'r safleoedd yma, maen nhw wedi cael trawsgrifwyr sydd ddim yn gallu darllen a sgwennu Cymraeg. Mae nhw'n ofnadwy. Dim yn gywir iawn ydy, ond ie, mae'r enwau, y ffermydd, tai, enwau, bob math o beth diddorol iawn. Rai ddim yw'n trwch, yn gydym ti Ferndale, fi ar hanner Ferndale yn hynna, ond nes i Trealaw, Brith Weinydd Road yn Trealaw.
A oedd sawl un yn yr stryd, 225 na ddechreuais i da Brithweinydd Road, yn oedd ddim yn Cemetery Road wedyn. A wedyn ôl yn Brithweinydd, is i ar y map wedyn i chwilo, a fi'n credu beth oedd yn digwydd, bod nhw wedi, achos bod yr fynwent ar dop yr hewl, bod nhw wedi Saesnig eiddio oedd Brithweinydd yn dipyn o lon pen iddyn nhw, bod nhw wedi newid y wedyn, yn neud yn haws i alw yn Cemetery Road, felly chi'n colli'r enw Cymraeg hyfryd. Fi sy'n meddwl nawr, mae jyst bod i'n gweld yr enw yma, dy fe? Bod dim jyst y pobl, ond y llyfydd. Tybed oedd y gamran uwch yn ne Cymru yn arwyddo'r Deiseb nag ardaloedd gwledig. Jyst meddwl os oedden nhw wedi colli meibion a gwir yn yr rhyfel byd. A beth felly, bod hynny'n, dwi ddim yn gwybod. Achos oedd meibion y ffermydd yn aros gartre, mae'n debyg, yn dod edrych bod i weithio ar y ffarm. A meddwl bod ne fwy o ardaloedd y de yn ymuno ar fyddin a bod e'n golledion mawr bod y Deiseb Heddwch mae'n golygu mwy iddyn nhw. Dwi ddim yn gwybod, dwi'n just... Mae Catrin ar rhywbeth i weid ar hwnna, dwi'n credu gyn o'r... Sorry? Catrin Stevens. Wel, ie, mae hi. Dyma hi. Na, dwi'n meddwl bod hynna'n wir o gwbl a dweud y gwir. Mae'n weddol gyfartal, ond byddwn ni'n yn gwybod hynna, tan bod popeth wedi cael ei drawsgrifio mewn gwirionedd. A dyna, bydd hwnna'n un o'r pethau i ymchwilio ynddo fe wedyn, a bydd e'n ddiddorol tu hwnt. Ond i jyst eisiau gweud rhywbeth, o'n i'n gweld cyfnither i fi, a hwnnw'n mae wedi diflannu na'n ffodus, o'n i'n dweud y thing fydd i ffindio modryb i ni yn y Deiseb, o'n i'n chwilio, a dwi jyst yn mynd mewn i'r Deiseb a meddwl, na ardal ddiddorol, na i drawsgrifio hwnna nawr, a dwi'n gwybod dim am yr ardal yn aml iawn, a mae'n ddiddorol iawn i weld sut mae pethau'n gweithio. Ond ys i mewn i ardal hyn fynyw sydd Abreiron, a un o'r cyfnodion cyntaf weles i na oedd Letitia Jane Davies, sef y modryb chwar yn had. Mae pobl arall yn gweld mewn gys a tatcys, neu chymod hen nain y pethau. Wel, oedd hi, goffes i'n mam yn 6 wythnos oed, ac mi ddaeth hi fyw ato ni, a bydd hi'n byw gyda ni, a ni'n meddwl, oedd Antilet yn ddigon hen i fod yn gwneud hwn, ond oedd hi wedi geni yn 1914, felly oedd hi ddigon hen, ac oedd hi chwaer i'r un tudalen, Mary Davies, felly mae'n amlwg mae hi oedd hi, Letitia Jane, dwi'n ddim yn enw cyffredin iawn, ffos y bompren hen fynyw, a fyna oedd hi'n gweithio mae'n debyg, so dwi'n gwybod mae llunos wedi mynd, ond mae hi wedi diflannu, ond bydde hi a diddordeb yn hwnna. A jyst un peth arall, peth arall hefyd, yw 2 gyfeiriad dwi wedi ffindio sy'n ddiddorol iawn. Un gan fenyw o'r enw, mae'n cofio Haid dwi'n meddwl Ffaid neu rhywbeth, o Stanley Street, Senghennydd, a mae'n ei gofio, mae dim ond 10 mlynedd, wel, falle, jyst 10 mlynedd ers y ffrwydlad enfawr yn Senghennydd. Hefyd, dim jyst y rhyfel byd cyntaf, ond oedd pobl wedi colli llawer iawn yn Senghennydd. A ddynes yma ti wedi sgwennu, ti wedi difynnu fe No More War ar ôl i henwy. Mae'n bod hwnna'n drawiadol. A wedyn, un o'n trawsysgrifwyr ni yma o'r Seinon, Pat, sydd ddim gyda ni heno, a mae hi wedi ffindio'r sylw yma yn Grangetown, a ar ôl enw rhyw fenyw yn Grangetown yng Nghaerdydd, one son dead, one son lost eye, one son in lunatic asylum. Felly popeth yn crisialu popeth am y rhyfel wedi gwir ynddo. Felly, dyna. Ond dyna jyst sylwadau fyna sy'n gen i. Diolch o galon Sian, yn gwybod faint o waith mae Sian yn neud. Ni wedi bod yn cyfathrebu eitha lot yn ystod y misoedd diwetha. A mae wedi gwneud gwaith rhagorol yn ardal Ceredigion a fyny yn Meirionydd. Diolch yn fawr iawn am dy waith i. Croeso. Diolch i ti, Catrin. Mae'r pwynt yna ynglyn â y gwaith, wrth gwrs, hefyd. Mae yna tipyn o grwpiau wedi bod wrthi'n croesgyfeirio ar yr enwau ar y cofebion yn lleol o'r colledion, a wedyn chi'n gallu gweld y perthnasau, y mamau, gwragedd yn arwyddo. Felly chi'n gweld y cyswllt yn uniongyrchol. Mae'r pwynt yna oedd yn dod drosodd yn y geiriau yna o cymaint gafodd ei anafu hefyd, wrth gwrs, yn rhywbeth, wel, na ni, ond na gymaint o gysgod a cymelliant. Ond mae wastad dal yn rhywbeth i fi, Catrin, am y newid fi oedd yn dyfa, chymod, sut oedd y capeli yma, oedd pawb yn arwyddo wedyn, ond wrth gwrs, chymod, oedd cymaint o farn o blaid y ryfel yn doedd a'r jingoistiaeth wedi cymryd drosodd, felly, chymod, mae hwnna hefyd i ni byd o anghofio yn yn hanes ni. A'r profiadau yna oedd yn arwain, erchill oedd yn arwain at y newid, mae'n dyfa, a'r impact fi oedd.
Ac yn ni'n gweld hynny wrth fynd o gwmpas hefyd, y teuluoedd yn cario'r hanesion yma. A nawr mae yna ffordd i siarad amdanyn nhw, a fi'n credu un o'r pethau gret eto am y gwaith yma, di bod modd i genedlaethau siarad â'i gilydd, chymod, a cael y cyswllt na rhyngthyn nhw, a dysgu mwy. Da chi, os oes gyda chi hanesion a chi'n hoffi sgrennu, jyst sgwennwch pwt bach ar rhwng rhyw luniau a danfonwch nhw mewn at ni, achos fel fi'n gweud, dyma'n cyfle ni nawr hefyd i gael y lleisiau y merched sydd wedi arwyddo a'i hanesion nhw hefyd, a bod nhw ar gof a chadw. Allen jyst gofyn i Man Swindale ar hwn hefyd, yma Ann wedi gwneud gwaith anhygoel yn trawsysgrifio. O, diolch yn fawr. Y super trawsysgrifwraig, dwi'n meddwl, yw hi. Dwi'n gwybod, ydych chi'n mynd i'r gwely, Ann? Na, dwi yn gweithio rhoi pethau eraill hefyd, ond mae wedi bod yn diddorol. Un o'r pethau sydd wedi syni fi, mewn rhai o'r cymoedd, gweld rhes o dau yn yr un stryd, Mrs Morgans, Mrs Williams, Mrs Evans, Mrs Davies. Ond os ydych chi eisiau dod o hyd i famgu, beth dim clem ydych chi os nad oeddech chi'n gwybod y rhif. Yeah. Ond dwi'n ffodus, dwi wedi dod o hyd i 2 famgu a hyn famgu. So dwi'n hapus nawr. Dwi'n gweithio trwy Aberdâr ar hyn o bryd, fy hyn gartre. So, a dwi wedi gweld llawer o bobl, wel, mamau, pobl o'n i'n nabod pan o'n i'n ifanc. So mae hynny wedi bod yn diddorol iawn i mi hefyd. Des I o hyd i athrawes gyntaf, Miss Sarah Jenkins. Miss Jenkins the Babies. O'n i'n galw hi, achos hi oedd yr athrawes yn beth byddwn ni'n galw nawr dosbarth derbyn. Ac nath e jyst taro fi achos wedi gweld yr enw a meddwl am yr enw, mynd i'r sensws I weld a hi oedd e. Ia, a hi yn wir. So roedd hynny'n diddorol iawn. Ac mae'n dangos, wel, mae canrif ers y Deiseb, ond mae gynnon ni gysylltiadau o hyd gyda'r pobl na. So mae wedi bod yn diddorol iawn. O, da iawn, da iawn. Diolch yn fawr. Diolch, diolch. Is there rhywun arall eisiau dweud gair neu ofyn cwestiwn? Gai ddweud, yn gyntaf diolch yn fawr iawn I Sian, a dweud bod ni yn edrych ymlaen I weld Sian yn Porthmadog. Mae'n rhyw wsos reit da, de, Sian. Achos mae'r stori yma, de, bob tro dwi'n meddwl amdani, mae'n rhyfeddol o stori, a dwi'n meddwl am rhywbeth gwahanol o hyd, ond beth sy'n rhyfeddu fi hefyd I gyn lleiad y bobl sy'n gwybod y stori, ac yn gwybod unrhyw beth am yr hanes, wedyn, hwrach os ni'n gofyn garedig I Sian, sef roedd chydig bach fwy o gefndir pan ddewch chi Porthmadog, achos dwi'n eitha sicr bod yna lot, dwi'n gobeithio dawn a dipyn, ond mae yna gymaint o bobl sydd ddim yn gwybod dim bron am y peth. I colli nhw ydi colli gefndir a colli'r a pidio gwybod y stori, dwi'n meddwl. Da. Na, sicr na, diolch Meryl am gofoddiad I ddod ato chi. A ie, yn yr cyflwyniadau arferol, byddwn ni'n sôn am dim bach o'r hanes, byddwn ni'n edrych am rhywfaint o gysylltiadau lleol, er mwyn medru sbarduno straeon lleol, a dyna di'r fformat fel arfer. A fel chi'n gweud, chydig iawn o bobl dwi wedi dod ar draws sydd wedi dweud, wel, o'n I yn gwybod rhywbeth, o'n I wedi clywed rhywbeth. Mae yna rei llefydd, dwi'n meddwl, Catrin, dwi'n meddwl, yn ôl galle trwy, dwi'n meddwl, yr ysgol yma falle, a rhai hanesion yn dod trwy ddod wedi cael ambell un yn dweud, o ie, o'n I yn gwybod am y Deiseb. Ond chydig iawn sydd wedi clywed amdani a dweud y gwir. A fel o'n i'n gweud gyda fach, hyd yn oed yn y teuluoedd oedd ar y cad ben eithon nhw.
ddim wedi dod trwyddo yn y ffordd da ni'n gweld hynny nawr, sy'n ddiddorol yn ddau hun, dydy. O sut oedd yr hanes yna wedi cael ei chwmpasu a'i deall, ond wrth gwrs, da ni'n sôn am gyfnod rhwng be da ni'n gwybod nawr, dau ryfel byd, yn dyfe, a'r byd wedi newid eto trwy ddyfodiad yr ail ryfel byd. Ond na, edrych ymlaen i ddod, a fel dwi'n dweud, mae yna bobl eraill wneud ddod o gwmpas i siarad hefyd, os ydych chi'n dymuno. Dyna ni, diolch yn fawr iawn iawn i bawb sydd wedi cyfrannu mewn unrhyw ffordd. Ga i ofyn, ti'n gwybod yr wybodaeth oedd ar y sleid ola neu gen ti? O, ie. Fedre Merched y Wawr roi hwnnw i fyny, fysa fo'n neud Ie. y gwaith ni'n haws i fynd i dyrchu ac i ffeindio pethau allan. Na ni, wrth gwrs. Ydy. A hefyd, os oes na rhywun â stori sy'n chi'n hapus i rannu, a lluniau fel chi'n gweud, bydden ni'n fwy na hapus i rannu nhw ar yn gwefan ni, a hefyd ar y cyfryngau cymdeithasol. Sa'ch dwi'n gwybod mae nifer ohonoch chi sy'n yma heno yn selog iawn yn trawsysgrifio. Nifer ohonoch chi wedi wylo teulu, ffrindiau, chydnabod wrth wneud y gwaith yma. A gainau hefyd diolch o galon i Sian. Mae Sian yn wedi cydweithio dipyn dros y misoedd diwetha, ac yn sicr i bobl fel Catrin sydd wedi bod ar flaen y gad hefyd, nid yn unig yn edrych ar y bobl arwyddodd y Deiseb, ond pwy oedd y bobl oedd yn arweinwyr cymunedol, mynd o amgylch y cymunedau yn arwen y Deiseb. Rhai ohonyn nhw yn ddynion, mae'n rhaid cyfaddau, ond mae'n braf iawn hefyd bod y darlun cyfan mewn ffordd yn dod at ei gilydd. A dwi'n credu bod unrhyw'n welodd ddrama Annie Cwrtmawr hefyd wedi cael lot o'r hanes wedi taflu ddati nhw mewn ffordd greadigol iawn. Ond yn sicr, yr adborth ni wedi cael o bod yn Llangeitho yw bod pawb wedi wir gwerthfawrogi bod yn rhan o'r pnawn arbennig hynny lle geithon ni benwythnos, rhan o'r penwythnos preswyl. Felly diolch eto am sicrhau bod hynna'n digwydd ar y diwrnod. Ond diolch i bob un ohonoch chi. Hebddoch chi, dyw prosiectau fel hyn ddim yn cael ei gwireddu. Dyw pobl ddim yn mynd ati draws ysgrifio neu cydweithio. Dwi wedi bod yn ffodus iawn i gael eistedd ar y pwllborau, wedi cael dysgu lot a siarad â pobl yn America o leia unwaith y mis, yn aml iawn yn fwy aml na hynny, ond diolch i bob un o'n chi, ond yn enwedig i ti Sian am ddod heno a rhoi cyflwyniad pellach i ni ar y gwaith arbennig sy'n mynd ymlaen. Diolch i chi. A pob dymuniad da. Achos os fi oedd neriod enghraifft o pa mor bwysig yw mediadau fel hyn, ond Deiseb Heddwch yn dangos hynny. Felly, ydych chi'n cario hynny ymlaen go iawn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. A nos da. Nos da.